selamat datang di Salty Biton. Seberapa tangguh diri lu? Kemarin waktu si ulangan MTK, gurunya bilang nggak boleh nyontek jawaban teman. Terus Watasi nyontek jawaban gurunya. Kemarin gua ke pantai selatan Jawa, terus tapi pakai baju hijau. Kemarin aku makan es krim, terus pakai suntik. Kemarin aku beli obat tidur, terus aku bawanya pelan-pelan takut kebangun. Aku kemarin ketemu polisi tidur, terus polisinya aku selimutin. Kemarin gua makan ayam, terus dagingnya gua buang, tulangnya gua makan. Kemarin aku beli sepatu, terus sepatunya ku buang, kardusnya ku pakai. Kemarin gua makan bubur ayam, terus ayamnya gua buang, buburnya gua kandangin.